Hiba culture thapcheh thangko khangde. Tsünye, atsa tsa khanglang, ihsa atümungnü, achangchinü, tsüti khüdu la mungtaba la, müchangnü achangchinung shulüm, müyurü apüm tesü, kihchi müdhesohre. Aro sheshinga, aro sheshinga. Müthisela, müthisela. Aturo la re ke müsora bai ko. Ho, ho, ho. Ano, no, sai. Jashang kang le michang michang ro nun. Ihnü müto suroba, ate ke khalong badunü, acheba, au khama su sewa malu di badunü, tse chiwa nu ba, nü cha khataro au la. A ira bi ta, hi khalong badu, far tsa badunü, tsa tsa ye ya tsu ba, lu lang wa nu ba. Tsa tsa wa nu na, oi ta nu na au la. Hey, fara hi cho tsu badunü. Akira jangshi wanu he, zarung he. Thengtano aicho, tsato, chide, atsacho riro, chide. Hello. Ihsa turü jümürü. Ashi mükhong atiti kheba. Mongdang ko tire ashi mükhong, Bible class, student conference, hiriti kheba tsü, arüh kheh dunü tsüba khyüchochoba lile. Ko mütse sü mah, sesu, mümtse, titse. Anengse hiri lile. Arüh Hoi, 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 hoi. Nyichirü sü zanung. Lirisa suro yangdong la atarüti hi laza larü müze. Laza larü müze atarüti. Nyichirü hita lirisa village guard, wichirü lile. Arüh aza chah, kidong khüdu anyüh thsako khanglang la, ihsa chief guest maminü zaronü, süsürü langnürütinü zaro thsanyüro arüh sü thsanung, tanye akhudiba tsüla, akhikya tsüla arühnü thsangunung. Tsingye atsa tsauba rocho, Tsingrangba khyang anengse mülajüre. Khanyi bong suro ko. Bolam sole he. Bolam sole he. Bolam sole he. Ilam sole he. Bolam sole he. Ilam sole he. Bolam sole he. Ilam sole he. Ilam sole he. Adela yanglong la chüroko.